Howid die Ehre zu neier Let's Play, und zwar Hammerwatch. Bissel so, ich glaub, so ebenenbasiertes Kampfspiel is das mehr oder weniger. Jetzt bissel auf alt. Find ich ziemlich cool. Ich mag so alte Sachen. Wenn wir jetzt erstmal Castle Hammerwatch spielen und wenn wir das dann mal fertig haben, eventuell Temple of Sinnoh, je nachdem, wie's uns gefällt. Ich hab jetzt da schon durchgeschaut. Ich werd wahrscheinlich mit dem Ranger anfangen. Wir können ja mal anders mal dann nur so spielen im Stream. Weil das ja dann sonst langweilig. Es gibt einen Dieb, einen Priester, einen Paladin, einen Zauberer und einen Warlock. Genau. Spielen wir auf Medium. So, genau. Da müssen wir da wieder drauf. Ah ja, genau. So. The bridge. See if you can find a way out. We'll wait here. Genau, die warten da. Huch, das war Bomben. Oh, am Controller is das schon viel besser. Ich weiß noch, wo ich das letzte Mal gespielt hab, da hab ich's mit der Maus und der Tastatur gespielt. Oder nur mit der Tastatur. Wie heißt das? Ah, der kann das, glaub ich, gar nicht. Oder? Jawohl. Sauber Money scheffeln dän mer da jetzt. Huch. Jetzt hab ich's getroffen. Also man sieht schon, dass ich das schon mal gespielt hab. Ey, wieso hab ich jetzt keinen Schaden gekriegt? Bin einmal gespannt, was das so gibt bei dem, weil beim anderen hat's schon viel Damage-Ding so dazu gegeben. Aber der hat dafür so Viere rollen können. Das war wiederum schon wieder cool gewesen. Was ich auch noch weiß, dass es so Geheimgänge, glaub ich, gibt. Das weiß ich noch. Und falls ihr euch auf YouTube grad fragt, ich spiel das grad in meinem Stream grad und nimm's grad auf, weil dann hab ich nicht, huch, hab ich nicht, ist mehr oder weniger die Zeit jetzt von da und es können Leute zuschauen und vielleicht eventuell mitbestimmen oder so, je nachdem. So. Das ist das. Oh, was ist da? Ja, cool. Also da komm ich schon mal nicht durch. Schauen wir mal da. Da ist ein Käfer. Oh je. Ha, das ist cool. So kann das natürlich auch machen, gell? Also das hat man hernehmen. Das ist ein Bronze Key. Oh. Oh, hey. Zur Zeit tun irgendwie meine Augen weh, ich weiß nicht, von was. Oh Mann, ey. Das füllt sich so schnell auf. Der is irgendwie echt angenehmer zum Spielen. Jawohl. So. Checkpoint activated, okay. So. Der is wirklich echt nice. Huch, Bombe. Schon wieder Schlüssel. Gehen schon wieder Fledermäuse. Huch. Aha. Keine Ahnung, für was die is. Wird wahrscheinlich für Geld oder sei oder so. Jetzt probier ich nochmal. So. Da schon wieder so Münzen. Jetzt haben wir schon zwei so Münzen. Also ich kenn's keine schon lang. Jawohl, da haben wir zwei. So. Huch. Jetzt halt. Sammeln wir das Gold ein. Frag mich, ob die auch stärker werden mit der Zeit, das weiß ich gar nicht. Also desto weiter du reinkommst, so vom, also nicht, wenn du weiter runterkommst oder so, mit einer Tür oder so, oder ich meine jetzt während die Ebenen, die einfach so stärker werden. So. Jetzt haben wir das da. Puh. Das ist Checkpoint. Aktivieren wir jetzt, glaub ich, mal. Boah, wirklich, boah. So. Do schon widder so Münzen. Warum han die nur, für was han die Münzen? Was is des schon widder? Gar nimmer. Schon widder so lang her, dass ich des gespielt hab. Ach, scheiße. Kriegt irgendwie kein Schadn. Oder bin ich einfach bloß blöd? Jawohl. Huch. So mag ich des. So. Oh fuck, schon widder so a Scheißding. Ich hab des Gefühl, dass ich was vergessen hab. Jetzt nochmal zurückgehen. Aber wenn ich jetzt halt irgendwie a bissel Umwege, aber ich glaub, da hinten irgendwie, an irgendwas erinnert mich da. Also des kommt erst später. Des kann natürlich aa sei, aber ich glaub, dass des do war. Ja, do war des. A secret area. Ich weiß schon net, wie ma des hernimmt auf dem Ding, auf dem Gamepad. Scheiße. Sollt schon erstmal widder do hin zurückkommen. Des is, glaub ich, gscheiter. Do is es weitergegangen, okay. Jawohl, der is echt so geil zum Spielen irgendwie. Was möchtest du jetzt? Hey, strange planks are scattered around the house. Make sure not to miss any one of them. Wie kommt ma do jetzt auf? Ach, do hinten, glaub ich. Boah, hey. Do musst du so viel merken die ganze Zeit. Wahrscheinlich weiß ich am Schluss widder gar net. What the fuck? Geht's do noch woanders hin? Na. Schad. Was ich, one thing so. Des is schon widder. So. Huch. Jetzt hab ich's. Mal do auf. Oh, Pumpen. Des hätt ich jetzt fast widder übersehen. Ich seh des aber erst so spät. Kommt ma do hin? Aha, do hat ma die Händler oder so. Jetzt. Do hinten, hey, des is a Stern. Gehn ma mal dem Stern do noch. Do schon widder so Münzen. Wow, fuck. Wow, die vergiften aa jetzt. Des war damals aber noch net, wo ich des gespielt hab. Do bist einfach bloß getroffen worden. Ich weiß net, ob ich do mit eam do durchkomm. Vendor coins gives you a price reduction at vendors. Ach, des han ja Händler. Ach, stimmt. Kann jetzt nix mache. Jetzt continues shoot six partner over that does 12 damage while the combo is active. Makes it easier to change this. There are several stores in the game. Some are hidden and some are easy to find. Use these to upgrade your hero. Ach shit, jetzt hab ich des ja genumme. Scheiße. Okay, jetzt weiß ich uff alle Fälle, wie des geht. Wie ich des hernimm. Ja, mol zwei Äpfel do nemme. Scheiße. Ach, des Pult, ja, hammer alle dann. Puh. Schun widder so Bronze-Key. Wo wird's mol? Ich hab eigentlich echt schun voll Geld gehat eigentlich, glaab ich. Obwohl. Jetzt, wo ich seh, dass des ja, es hat aa noch 700 jeweils gekost. Ja, do geht's. Exit the floor also saves the game. The same way waypoints do. Ah, okay. Ja, cool, vun do aus kann ich, mit dem kann ich die do schun umbringe. Des find ich nice. Huch. Ach, Scheiße. Ach, fuck. Jetzt bin ich tot. Scheiße, was tu ich denn? Warum tu ich denn des? Ach, der schießt ja drei. Ach du. Ja, do tu ich schun die Dinger umbringe. Obwohl ich do noch net mehr eini kann, weil ich do en Silberschlüssel brauch. Genau.